Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djamas 23 di desèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta, rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamas 23 di desèmber. E título ta Liber pa Sirbi. Komo un lider berdadero i fiel, Josué ta respetá e boluntat liber di su pueblo i ta deseá ku Israel lo sirbi Señor di eskoho liber en bes di obligashon. Esei tabata eksaktamente loke e uso deliberadamente di e verbo skohe a hasi kla. Josué 24, 22 ta bisa, I Josué a bisa e pueblo, Boso ta testigu kontra boso mes ku boso a skohe pa boso mes e señor pa sirbié. I nan a bisa, Nos ta testigu. Den otro pasashinan, bahar, skohe, ta deskribí Yahweh su skohementu di Israel, Deuteronomio 7, 6 i 7 i 10, 5 i 14, 2. Israel ta liber pa bisa nò na Yahweh despues di nan elekshon divino, pero esei lo ta sin sentido i apsurdo. Israel por bisa sí na Dios i sigui biba, òf nan por bira lomba p'e i stòp di eksistí. Kiko tabata Israel su kontesta na e apelashon di Josué? Josué 24, 16 te ku 18 ta bisa, I e pueblo a kontestá i a bisa, Leu sea di nos di bandoná señor pa sirbi otro diosnan, pasobra ta señor nos Dios ta esun ku a saka nos i nos tatanan for di e tera di Egipto, for di e kas di sklabitut, i ku a hasi e siñalnan grandi aki den nos bista i a preservá nos durante henter e kaminda ku nos a pasa den tur e pueblonan meimei di kualnan nos a pasa, i señor a kore ku tur e pueblonan for di nos dilanti i ku e amareonan ku tabata biba den e tera. Nos tambe lo sirbi señor, pasobra e ta nos Dios. Dikon bo ta kere ku Josué a reakshoná riba nan kontesta di e manera ku el a reakshoná? Josué 24, 19 te ku 21 ta bisa, E ora ei Josué a bisa e pueblo, Boso lo no por sirbi señor, pasobra e ta un Dios santu, e ta un Dios yalurs, e lo no pordoná boso transgreshonnan ni boso pikánan. Si boso bandoná señor i sirbi diosnan stranhero, e ora ei e lo bira i hasi boso daño, i kaba ku boso despues ku el a hasi bon na boso. I e pueblo a bisa Josué, Nò, ma nos lo sirbi señor. Den nan kontesta kompletamente positivo, e israelitanan ta rekonosé ku e Dios di e patriarkanan ni di nan tatanan awor ta nos Dios tambe. Josué 24, 17, 18. Kende nan ta dispuesto pa sirbi ku lealtat kompleto. Despues di nan afirmashon inkuestionabel asina di nan lealtat, nos lo spera palabranan di afirmashon i enkurashamentu di parti di Josué. Sinembargo, esei no ta e kaso. E diálogo entre Josué i e pueblo ta tuma un buelta radikal kaminda Josué ta pasa di hunga ròl di abogado di diabel. E ta kambia di papia tokante e providensianan miserikòrdioso di Dios den pasado pa menasá e israelitanan ku e imágen di un Dios ku no ta fásil pa sirbi. Josué konosé e instabilidat di e promé generashon ku a primintí di obedesé Dios ku términonan similar, Éksodo 19, 8, 24, 3 i Deuteronomio 5, 27, pero a lubidá nan promesanan miéntras ku e palabra tabata den nan boka ainda, Éksodo 32. Pues, Josué, pa medio di retórika, ke hasi e israelitanan konsiente di vários kos. Promé, e desishon pa sirbi Dios ta unu serio i lo mester forma henter e nashon segun e revelashon di Dios. E bendishonnan di sigui. tras di e meta ei ta bisto, pero tambe mester komprondé e konsekuensianan di desobedensia total. Pordon di piká no ta un derecho fundamental di humanidat, sino un milager di grasia di Dios. Di dos, e desishon di e israelitanan pa sirbi Dios mester ta nan propio desishon, no algu imponé pa un lider, ni sikiera Josué. Di tres, Israel mester realisá ku hende no por sirbi Dios riba nan propio forsa. Sirbi Dios no ta alkansá pa medio di pega mekanikamente na stipulashon di aliansa, sino pa medio di un relashon personal ku e Señor Salbador. Kompará ku Éksodo binti, unu i dos i Deuteronomio sinku, seis i shete, ta bisa, E ora ei Dios a papia tur e palabranan aki, bisando, Ami ta Señor bo Dios, kende a saka bo for di e tera di Egipto, for di e kas di sklabitut. Bo no mester tin otro dios mi dilanti. Amen, amen rumannan, esaki ta esun di djamas 23 di desèmber. Danki ku bo a tune ku nos por a studia esaki tambe huntu, Liber pa Sirbi. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi, mi ta verwagt abo tambe ta bai hasi di bo awor, sali eifo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia. I keda di tune pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.